Witam pięknie. Chciał się dzisiaj posprawiać, jak go zapamiętał podsąckiej telewizji. Mój tata kiedyś, dawno temu, powiedział mi tak: synek, weź się ino na te nasze radio na BPU. Za niedługo będą robić takie radia, kiedy tamka ta szmata nad skalą i magiczny ślep, będą mieć takie okienko. A w tym okienku będziemy widzieć tego, kiedy godo. Ja to przyjął do wiadomości, ale tak na fezę tego spokopić nie poradził. Niedługo potem wybraliśmy się z mamą i z tatą do Katowic. A tam na rynku, kiedy się zaczyna ulica Pocztowo, kiedy teraz jest Biuro Informacji Turystycznych, był taki Schaufenster. A w tym Schaufensterze były wystawione rozmaite sprzęty domowe. A między nimi w kącie stał telewizor. Widział tego pierwszy raz. Miał richtig takie okienko, jak tata godał. Po jakimś czasie tata przyszedł z roboty i padł mi: dzisiaj po południu pójdziemy do Domu Kultury, bo tam już mają telewizor. Musimy obejrzeć, jak to gra. Wleźliśmy na ta sala, a tam na takiej srogiej krzyni stał stolik, a na nim włączony telewizor. My się z tatą klapli na dwa stołki i patrzyli jak urzeczeni. Pamiętam, że był to angielski paj. Chyba już używany, bo obraz mu co chwila skokał. Co chwila też musiał go sztalować pan Eliszek, pracownik Domu Kultury, podby się do porządku nie zagrzał. Pierwszy raz widzieliśmy z tatą ta znana plansza telewizji Katowice i słyszeli ten znany sygnał. Ludzi się już na tej sali zebrało dość trochę i za chwilę na ekranie pojawiła się nadzwyczaj piękna baba. A chłopy na to: ale fajno. Tak im się podobała. Mnie bajtlowi się też podobała. Była to pani Liliana Czarska, aktorka z Teatru Śląskiego, pierwsza szpikerka telewizji Katowice. Wszyscy siedzieli na tej sali do końca programu. Dodą przyszliśmy z tatą z dyskoro po cimoku. O komórkach się wtedy ludziom nawet nie śniło, z kiż tego mama się już a fez o nas starała. I już nas przywitała z okna. Kaj żeś się dobyli tak długo. A tata i na to: dobre, nie przezywaj. Przecież widzisz, że my się w maślące nie utopili. Z czasem telewizory zaczęli kupować ludzie tacy, no, trochę bogatsi. Wtedy też pojawiło się coś takiego jak: idziemy na telewizor. Jak ktoś miał pierwszy telewizor w domie, to miał przerąbane. Każdy dzień miał po południu gości. Przychodzili nawet tacy, z którymi się było na krzywe pyski, bo ciekawość tego nowego była mocniejsza. Podobno ktoś na Wichelminie kupił telewizor, nastawił w izbie pełno stołków i brał po 2 złote od łebka. Taką wiadomość tata przyniósł z roboty, z Badyhausu. A Badyhaus był tym dla chłopów, czy mangla dla babów, jak ono w pierwszej wiadomości idzie. Przyszedł czas, że telewizja wlazła i do naszej rodziny. Jedna ciotka z ujkiem kupili się Turkusa, drugą Neptuna, oba po 6 tysięcy. A my ich przebili i lajstimy się na Szmaragda za 9 tysięcy. To była taka konkurencja trochę w rodzinie. Tamte telewizory to były takie wielkie drewniane krzynie, miały dość mały ekran i z dodatku miały jeszcze taką, no tu bych musiał użyć niefajnego słowa, no taki łogun, powiedzmy, do którego właziła ta szklana ruła od kineskopu. Psuło się to fez a fez. Pamiętam, że najcenniejsze felery to były jak łobro skoków w pionie, albo taką ukośną garlinka na ekranie. To się fachowo nazywało brak synchronizacji pionowej albo poziomy. Wtedy wzięcie mieli macherykę, że je naprawiali. Byli to wyszkoleni szpece, ale byli też tacy dorośli naprawiacze, którzy się sami uczyli i poradzili telewizor jeszcze bardziej zepsuć. A każdy macher narzekał na swojego poprzednika. Coś się to sam za paproka przede mną mieli. Jak w telewizorze zaczął grzebać taki jeden, drugi, trzeci paprok, to on po tym czasie miał taki blady obraz, jakby ekran był oblony maślonką. Do nas chodził dobry macher z jezuitów. Jak nam telewizor nawalił,
to my czekali na niego jak na zbawienie, z gębami przyklejonymi do szyby od okna. Widzę go jak dzisiaj. Miał zielony kapelusz z piórkiem, na którym my go dali Jägerhut, brunatne jakla i wielkie grube bryle. W ręce trzymał srogo tasza z lampami, opornikami, kondensatorami i innymi tajlami potrzebnymi do naprawy telewizora. Miał tam jeszcze lejt kolba, miernik, no i komplet szabuncjerów. Dobre wujki mi nawet radzili: synek, ty się ino ucz za takiego fachmana, a bieda się nie ubodzie, bo dusz będziesz miał świeży pieniądz w kapsie. Był rok 1964. Zbliżała się olimpiada w Tokio, a nom jak na złość nawalał na szmaragd. I to fest, bo go wzięli na warsztat. Potem z tatą byliśmy go odebrać. Przyjechał autobus, który zaraz był pełny i mowy nie było, żeby do niego wleźć. A cóż dopiero z telewizorem. Stolimy tak z tatą jak dwie środki, a przed nami na tretuarze telewizor łowiniony deką i owiązany szturm od praniu. I wtedy stało się coś, co nam ciężko było uwierzyć. Prawie że cud. Patrzymy, a szofer od tego autobusu przesiedł się bez motoru, otwierał drugie drzwi od szoferki i padł nam właśnie sam. No to my z tatą łapli tego naszego klamora, wciśnimy go rań do szoferki i on się siadł na ziciu byle szofera i trzymał jego na kolanach, a tata się siadł na motorze. Szofer ruszył i padł nam: mocie szczęście, że wam naprawili, bo przynajmniej olimpiada obejrzycie. Tata chciał mu coś dać za taką grzeczność, zaczął szukać, kopać po kapsach, no ale cóż, kiedy miał portmaneju i no stuwa, a to było trochę za dużo. Szofer to widział i padał: opie, daj się pokój i godaj mi ino kaci mu stanąć. I stanął nam pod samym domem, a było to dobre 50 metrów od naszego przystanku. Olimpiada my obejrzeli, nasi sąsiedzi też. Mógłby jeszcze dużo gadać, na przykład o pierwszych telewizorach kolorowych, ale nie ma na to czasu. Na koniec powiem ino tyle. Jak widzę te dzisiejsze telewizory, te jakieś plazmy, LCD, LEDy, takie cienkie, że je można powiesić jak obrozek na ścianie i kiedy się prawie nie psują. I pomyślę ty o tych starych, dobrych, drewnianych krzyniach z ogonem ze zadku, to mogę powiedzieć ino jedno. To są dwie blank inne epoki, które dzieli przepaść. To był mój monolog konkursowy, który się przygotował na konkurs, który się odbył niedawno. Był to jubileuszowy konkurs 25. na Sztywnego Ślązoka roku. Regulamin konkursu przewiduje gadanie 5-minutowe. No jak ktoś gada o 8 minut, no to żyli tam przymknie oko, żeby ino gadał do rzeczy. A temat telewizji jest dość szeroki i mógłbym jeszcze, jak powiedział wcześniej, gadać i gadać. Postaram się podjąć ten temat, kiedy indziej i zaś berać, bo temat jest richtig taki, na który można dużo gadać. Na dzisiaj tyle. Dziękuję pięknie.